yawng hpe Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngwipyaw nga u ga, ngu na shakram ai. Dai hpawk lang bai, ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Ngai shun ni ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kamsham ai kashu kasha anhte langai hpra mung, Karai Kasang a man hta shut chye ai ni hkrai re. Kalang marang Karai Kasang hpe shingdu kayin kau ai aten mung anhte kaw nga chye ga ai re. Rai timung, ahkyak ai gaw, dai ni anhte kaning re ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang hpang de myit malai majing hte bai kayin wa na grai ahkyak ai. Kalang marang dai ni anhte dinghku hta e anhte ni mu ga ai, hkrum ga ai, anhte dinghku kanu kawa ni anhte chye ai. Kalang marang dai ni anhte a kashu kasha ni shut ai lam anhte chye ai, gara hku shut nga ai, hpa baw shut nga ai ngu hpe anhte chye ai. Kalang marang dai ni anhte kanu kawa ni masin pawt mayu ai kaw du hkra, dai ni anhte a kashu kasha ni anhte kanu kawa ni a ga hpe n madat ai, anhte kanu kawa ni a man hta e shut hpyit ai lam ni law law nga ai. Rai timung, kanu kawa ni ra ai gaw hpa baw ra ai ta nga yang, tinang a kasha ni shut ai hpe shut sai ngu na yin la nna, bai sit shang wa na, kanu kawa hpang de bai wa na hpe ra ai re. Rai timung, dai ni kalang marang anhte dinghku hta e nkau kashu kasha ni gaw, tinang hpe shut ai ngu tsun yang, kanu kawa hpe nhtang mara shagun ai ni nga ai zawn, nkau mi gaw nang shut ai ngu tsun yang, yin la nna, hpyi nem sit shang ai ni nga ai. Ndai ni hta e, asak hkrun lam hta e, hkam la lu ai chyeju lam ni n bung mat ai re. Rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte langai hpra gaw mi sha tsun sai Karai Kasang a man hta anhte yawng hkra de gaw shut chye ai. Anhte langai hpra gaw gawng kya ai ni, ra rawng ai ni re ai Karai Kasang a man hta anhte ni shut chye ai. Kalang marang dai ni anhte Karai Kasang hpe masin pawt shangun na daram madang du hkra anhte ni Karai Kasang a man hta shut hpyit ai ni tawt lai ai lam ni law law anhte kaw nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni ndai hkying ten du hkra anhte langai hpra hpe tsawra myit galu kaba hte la nga ai. Hpa baw rai na matu ta nga yang, anhte langai hpra kaja wa tinang shut ai hpe chye na nna, ngai shut sai, ngu na, tinang a shut hpyit ai lam hpe yin la let, bai kayin wa na hpe ra ai re. Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai, Shakawn Kungdawn 103 kaji 8 hta e, Yehowa gaw matsan dum ai, sumnung ai, galu kaba nna nachying n gaw n wai ai myit rawng nga ai. Karai Kasang gaw anhte a ntsa galoi mung n gaw n wai ai myit rawng ai. Dai ni anhte ni Karai Kasang a ga hpe madat nna, Karai Kasang hpe shingdu kayin kau da ai rai timung, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung n gaw n wai ai myit hte tsawra nga ai re. Dai ni anhte dinghku hta mi sha tsun sai, anhte kashu kasha ni shut ai lam law law nga timung, dai ni kanu kawa ni tsun ai shaga ai pawt ai ahkre ai lam nga rai timung, tinang na kasha ni hpe n tsawra nna, ahkre ai lam n tsawra nna tsun ai lam hpa n nga ai. Tinang a kasha ni shut taw ai hpe shading sharai ya ai, dai hta kaja wa byeng sharai la nna, kaja ai asak hkrun lam de du wa na matu ra sharawng ai majaw, kanu kawa ni gaw tsun ai lam sha re. Dai ni Karai Kasang mung anhte hpe dai zawn sha, dai ni anhte Karai Kasang a man a shut ai lam ni law law nga rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe n kabai ai, n tawn kau da ai. Dai Karai Kasang gaw anhte hpe matsan dum ai, galu kaba nna nachying n gaw n wai ai myit rawng nga ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang grai tsawra ai, shi hpang de bai kayin wa na hpe ra ai. Anhte shut ai lam hpe shut sai ngu na yin la nna, Karai Kasang hpang de bai kayin wa let, anhte a shut hpyit ai lam ni hpe kabai kau da, tawn kau nna, Karai Kasang hpang de bai du wa na matu, bai kayin wa na matu, bai nhtang wa na matu, Karai Kasang galoi mung anhte hpe myit galu kaba n gaw n wai ai tsawra myit hte anhte hpe lanu lahku nga ai. Matut na hpa baw bai nga ta? Nye a pawt bu ai myit kawp mat sai majaw, shanhte a htak mat ai hpe ngai shamai shatsai ya nna, hpa n hpyi ai sha shanhte hpe tsawra na nngai. Dai ni anhte mi sha tsun ai ga shadawn hta, dinghku hta e anhte kashu kasha ni grai myit n su ai, kanu kawa ni grai myit n pyaw ai, kanu kawa ni pawt mayu ai rai timung, dai ni anhte kasha ni wa tinang shut ai hpe chye nna, Nu e, wa e, ngai shut sai, nye mara hpe raw ya rit, ngu nna, kanu kawa ni hpe tawng ban nna sit shang wa rai yang, kanu kawa ni myi grai pawt taw nga ai myit masin pyi naw kaba rai, kawp mat ai. Dai zawn sha Karai Kasang mung anhte na ntsa hta e, Karai Kasang anhte shut ai lam ni law law nga ai, Karai Kasang a man hta anhte matsat shabat re lam ni law law, Karai Kasang hpe n gawn n sawn, mungga hpe n gawn n sawn rai na, anhte asak hkrung ai ahkying ten ni, dai ni anhte kaw law law re. Karai Kasang kalang marang anhte hpe yu na shi myit n pyaw ai, myit machyi ai, dai ni anhte hpe shi grai pawt mayu ai aten nga ai. Rai timung, anhte ni bai nhtang kayin wa na Karai Kasang a man hta, Madu e, ngai shut sai, kayin wa na hpe Karai Kasang ra ai. Dai hku rai yang Karai Kasang a baw tsun ai na, nye a pawt bu ai myit kawp mat ai. Hpang jahtum a baw e, shanhte hpe tsawra na nngai. Dai ni Karai Kasang a tsawra myit gade ram, dai ni anhte a ntsa hta e tam lata la nga ai. Gade ram, anhte a ntsa hta Karai Kasang a tsawra myit galu kaba ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam, anhte gwi gwi yin la na matu ra ai. Dai ni kalang marang anhte gaw anhte shut ai hpe anhte n yin la hkraw ai. Masha a man hta sha n re ai, Karai Kasang a man hta mung dai ni anhte gaw anhte a shut ai lam, anhte a gawng kya ai lam, Karai Kasang hpe n gawn n sawn ai, mungga hpe n gawn n sawn di na, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni hta anhte galaw ai, asak hkrung ai rai timung, dai ni anhte Karai Kasang a man hta anhte shut hpyit ai lam hpe n yin la hkraw ai. Galoi mung anhte gaw grai Karai Kasang a man hta pyi naw gaw, grai kaja ai hku na anhte a baw rai, masu nna anhte asak hkrung mayu ni law law re ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra gaw, tinang Karai Kasang a man hta shut hpyit ai lam ni hpe Karai Kasang ra sharawng ai gaw, anhte myit malai majing hte yin la nna, sit shang wa na, grai ra sharawng ai. Karai Kasang anhte hpe galoi mung la nga ai, galoi mung la nga ai. Dai majaw Karai Kasang hpang de anhte kaja wa anhte shut ai hpe yin la let, Madu e, ngai shut ni ai. Yin la nna Karai Kasang hpang de anhte sit shang wa let, anhte shut ai lam ni hpe tawn kau da na, matut nna, asak hkrun lam ningnan hta asak hkrung hkawm sa wa lu na matu, Karai Kasang grai sharawng awng ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hpe grai tsawra nna, anhte hpe asak hte galai nna, anhte hpe hkye hkrang la ai, anhte hpe tsawra ai, htani htana asak jaw ya ai dai Karai Kasang hpe e, dai ni anhte ni kaja wa myit masin hkraw lawng mahkra hte tsawra let, tinang a shut ai lam ni hpe mung kaja wa yin la nna, Karai Kasang hpang de anhte bai sit shang wa ni tai ga, ngu na mungga de n-gun jaw mayu ai. Dai ni masha tsun sai dinghku hta kanu kawa ni, tinang a kashu kasha ni shut ai lam hpe chye na nna, aten gade na mat ai rai timung, tinang a kashu kasha ni bai wa nna, bai hpyi nem ai, bai sit shang ai, bai tawng ban ai rai yang, kanu kawa ni gaw myi grai pawt mayu taw, rai timung pyi naw gaw, kaja wa tinang a kasha ni shut ai lam hpe chye nna, tinang a ra rawng ai lam hpe chye nna, kaja wa myit malai majing hte wa shaloi, n hkap la ai kanu kawa ni kadai n nga ai zawn, dai ni Karai Kasang mung anhte hpe galoi mung la taw nga ai. Karai Kasang anhte na asak hkrun lam hpe galoi mung n kaw n wai ai tsawra myit hte anhte hpe galoi mung lakawn ya taw nga ai re. Dai ni kalang marang anhte gaw tinang a myit hpe madung da, tinang a tinggyeng lam hpe madung da nna, Karai Kasang hpe shingdu kayin ai, mungga hpe shingdu kayin, mungga hpe shingdu hte tawn kau nna, asak hkrung mat wa ahkying aten ni, dai ni anhte hta e law law lang rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe asan sha Karai Kasang a man hta makoi magap da lam n nga sha, asan sha yin la nna, Karai Kasang a man hta ra rawng ai, gawng kya ai lam ni nga ai rai yang mung, anhte lawan dik ai hku na myit malai majing de Karai Kasang hpang de bai sit shang wa ga. Dai ni anhte Karai Kasang n ra ai magam bungli ni anhte galaw taw ai rai yang mung, myit malai majing hte ndai magam bungli ni hpe tawn kau da nna, Karai Kasang hpang de anhte hpyi nem sit shang let, Karai Kasang matut na anhte na asak hkrun lam hpe galaw ya na, jaw ya na, chyeju a asak hkrun lam ningnan hpe e anhte kabu gara hkam la ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 86 kaji 5 hta e kaning bai nga ta nga yang e, Madu e, nang mai kaja nga nna, mara raw kau ya ndai, nang hpe shaga ai ni nlang hte hpe, nang chyeju kaba madun nga ndai. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Karai Kasang anhte hpe gade ram tsawra ai, gade ram manu shadan ai, ngu ai dai ni ndai mungga hta anhte a dan aleng sha anhte mu lu nga ai. Madu e, nang mai kaja nga nna mara raw kau ya ndai. Dai ni anhte langai hpra, shani shagu anhte Karai Kasang a man hta shut ai lam ni, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai hku na anhte tsun shaga ai, myit mang ai, galaw hkawm sa ai lam ni mahkra, Karai Kasang hpe anhte hpyi nem ai, sit shang ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte a mara hpe raw kau ya ndai. Dai ni anhte a mara hpe raw kau ya ai. Dai hta n-ga, Karai Kasang gaw shi hpe shaga ai nlang hte hpe e chyeju kaba madun nga ndai. Karai Kasang hpang de anhte bai kayin wa ai ni na asak hkrun lam hta e sum mat na lam hpa n nga ai. Karai Kasang gaw anhte gaja wa myit malai majing hte tinang a shut ai lam ni hpe e yin la nna, sit shang wa ai yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw galoi mung mara raw dat ya hta n-ga na mung, dai ni asak hkrun lam hta chyeju lam hpe matut nna tawn da ya nga ai. Dai ni anhte bungli galaw ai, Karai Kasang n ra ai lam hta anhte galaw hkrup kau ai ahkying aten ni law law nga na re ai, anhte maga ga ai, Karai Kasang n ra ai lam hta anhte galaw hkrup kau ai, tsun shaga hkrup kau ai lam ni anhte law law nga na re. Rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai anhte a ntsa hta Karai Kasang myit mada ai gaw, gaja wa tinang shut ai lam ni hpe tawn kau da nna, kabai kau nna, gaja wa shut yang shut ai hte maren, yin la let Karai Kasang hpang de bai hpyi nem sit shang nna hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Dan re sit shang wa ai langai hpra na asak hkrun lam hta e Karai Kasang gaw galoi mung n kabai da ai. N kabai da ai hta n-ga na matut nna mung, nga gaw rai, chyeju lam hpe matut nna anhte hpe lakawn ai, madun ya ai, anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe, dai chyeju asak hkrun lam ningnan hta e matut nna Karai Kasang gaw anhte hpe lakawn ya nga ai re, ngu na e, mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa matut nna Karai Kasang gaw dai mungga hpe chye na hka jahpaw jahprang ya u ga.